Yun, dumating yung kapares. Mistisuhin. Mistiso lang yun, pero ang gwapo tumindig, oh. Diba? Mistiso lang yan. Bagay na bagay mo sa hen ko. Nag-grading. Para sila mistiso. Mistisuhin lang yan, ha. Naman yan, pwede na yan. Winner nga pala yan ng derby. Pwede na to. Hindi na pagtsagaan to. Mistisuhin lang. Okay lang, gwapo naman tumindig, eh. Pwede na. Pwede na, no? Mga ganyang breeding materials. Winner pa yan sa derby. Kahit mistisuhin yan, nanalo na yan. Daliri lang tama yan. Pwede na siguro to. Hindi naman ako maselan, eh. Pwede na to, pwede na to. Obra na siguro sa akin to. Pares natin to. Napakaganda nitong mistiso na to. Yeah.